enfants qui s'aiment s'embrassent debout contre les portes de la nuit. Et les passants qui passent les désignent du doigt. Les enfants qui s'aiment ne sont là pour personne. Et c'est seulement leur ombre qui tremble dans la nuit, excitant la rage des passants. Leur rage, leur mépris, leur rire et leur envie. Les enfants qui s'aiment ne sont là pour personne. Ils sont ailleurs, bien plus loin que la nuit, bien plus haut que le jour. Dans l'éblouissante clarté de leur premier amour. Il n'avait peur de personne, il n'avait peur de rien. Mais un matin, un beau matin, il croit voir quelque chose. Mais il dit, ce n'est rien. Et il avait raison avec sa raison. Sans nul doute, ce n'était rien. Mais le matin, ce même matin, il croit entendre quelqu'un. Il ouvrit la porte et il la referma en disant personne. Il avait raison avec sa raison. Sans nul doute, il n'y avait personne. Mais soudain, il eut peur et il comprit qu'il était seul, mais qu'il n'était pas tout seul. Et c'est alors qu'il vit rien en personne devant lui. Le petit homme qui chantait sans cesse, le petit homme qui dansait dans ma tête, le petit homme de la jeunesse a cassé son lacet de soulier et toutes les baraques de la fête tout d'un coup se sont écroulées. Et dans le silence de cette fête, dans le désert de cette tête, j'ai entendu ta voix heureuse, ta voix déchirée et fragile, enfantine et désolée, venant de loin et qui m'appelait. Et j'ai mis ma main sur mon cœur où remuait ensanglanté les 7 éclats de glace de ton rire étoilé. Fille d'acier, je n'aimais personne dans le monde. Je n'aimais personne sauf celui que j'aimais. Mon amant,
celui qui m'attirait. Maintenant tout a changé. Est celui qui a cessé de m'aimer, mon amant, qui a cessé de m'attirer. Est-ce moi? Je ne sais pas. Et puis qu'est-ce que ça peut faire tout ça? Maintenant je suis couchée sur la paille humide de l'amour, toute seule avec tous les autres, toute seule, désespérée, fille de fer blanc, fille rouillée. Oh mon amant, mort ou vivant, je veux que tu te rappelles autrefois, mon amant, celui qui m'aimait et que j'aimais. Allumettes, une à une, allumées dans la nuit. La première pour voir ton visage tout entier. La seconde pour voir tes yeux. La dernière pour voir ta bouche. Et l'obscurité tout entière pour me rappeler tout cela en me serrant dans tes bras. En sortant de l'école, nous avons rencontré un grand chemin de fer qui nous a emmenés tout autour de la terre dans un wagon doré. Tout autour de la terre, nous avons rencontré la mer qui se promenait avec tous ses coquillages, ses îles parfumées et puis ses beaux naufrages et ses saumons fumés. Au-dessus de la mer, nous avons rencontré la lune et les étoiles dans un bateau à voile partant pour le Japon. Et les trois mousquetaires des 5 doigts de la main tournant la manivelle d'un petit sous-marin plongeant au fond des mers pour chercher des oursins. Revenant sur la terre, nous avons rencontré sur la voie de chemin de fer une maison qui fuyait, fuyait tout autour de la terre, fuyait tout autour de la mer, fuyait devant l'hiver qui voulait l'arrêter. Mais nous sur notre chemin de fer, on s'est mis à rouler, rouler derrière l'hiver et on l'a écrasé et la maison s'est arrêtée et le printemps nous a salués. C'était lui le garde-barrière et il nous a bien remerciés. Et toutes les fleurs de toute la terre soudain se sont mises à pousser, pousser à tort et à travers sur la voie de chemin de fer qui ne voulait plus avancer de peur de les abîmer. Alors on est revenu à pied, tout autour de la terre, à pied, tout autour de la mer, tout autour du soleil, de la lune et des étoiles, à pied, à cheval, en voiture et en bateau à voile.
debout devant le zinc, sur le coup de 10 heures. Un grand plombier zingueur habillé en dimanche, et pourtant c'est lundi, chante pour lui tout seul, chante que c'est jeudi, qu'il n'ira plus en classe, que la guerre est finie et le travail aussi, que la vie est si belle et les filles si jolies. Et titubant devant le zinc, mais guidé par son fil à plomb, il s'arrête pile devant le patron. 3 paysans passeront et vous paieront. Puis disparaît dans le soleil sans régler les consommations. Disparaît dans le soleil tout en continuant sa chanson. À la pêche, à la baleine, à la pêche, à la baleine, disait le père d'une voix courroucée à son fils Prosper sous l'armoire allongée. À la pêche, à la baleine, à la pêche, à la baleine, tu ne veux pas aller, et pourquoi donc? Mais pourquoi donc j'irais pêcher une bête qui m'a rien fait, papa? Va la pêcher toi-même puisque ça te plaît. J'aime mieux rester à la maison avec ma pauvre mère et le cousin Gaston. Alors dans sa baleinière, le père tout seul s'en est allé sur la mer démontée. Voilà le père sur la mer, voilà le fils à la maison, voilà la baleine en colère, et voilà le cousin Gaston qui renverse la soupière au bouillon. La mer était mauvaise, mais la soupe était bonne, et voilà sur sa chaise Prosper qui se désole. À la pêche, à la baleine, je ne suis pas allé. Et pourquoi donc je n'y ai pas été? Peut-être qu'on l'aurait attrapé, alors j'aurais pu en manger. Mais voilà la porte qui s'ouvre, ruisselant d'eau. Le père apparaît hors d'haleine, tenant la baleine sur son dos. Il jette l'animal sur la table, une belle baleine aux yeux bleus, une bête comme on en voit peu, et dit d'une voix lamentable: dépêchez-vous de la dépecer, j'ai faim, j'ai soif, je veux manger. Mais voilà Prosper qui se lève, regardant son père dans le blanc des yeux, dans le blanc des yeux bleus de son père, bleus comme ceux de la baleine aux yeux bleus. Mais pourquoi donc je dépecerais une pauvre bête qui m'a rien fait? Tant pis, j'abandonne ma part. Puis il jette le couteau par terre, mais la baleine s'en empare, et se précipitant sur le père, elle le transperce de père en part. Ah, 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 dit le cousin Gaston, ça me rappelle la chasse aux papillons. Et voilà, voilà Prosper qui prépare les faire-part, la mère qui prend le deuil de son pauvre mari, et la baleine, la larme à l'œil, contemplant le foyer détruit. Soudain, elle s'écrie: et pourquoi donc j'ai tué ce pauvre imbécile? Maintenant les autres vont me pourchasser en motogodille, et puis ils vont exterminer toute ma petite famille. Alors éclatant d'un rire inquiétant, elle se dirige vers la porte et dit à la veuve en passant: Madame, si quelqu'un vient me demander, soyez aimable et répondez. La baleine est sortie, asseyez-vous, attendez-la. Dans une quinzaine d'années, sans doute, elle reviendra. Dans un square, sur un banc, il y a un homme qui vous appelle quand on passe.
Il a des binocles, un vieux costume gris. Il fume un petit ninasse. Il est assis. Et il vous appelle quand on passe, ou simplement il vous fait signe. Il ne faut pas le regarder. Il ne faut pas l'écouter. Il faut passer. Faire comme si on ne le voyait pas, comme si on ne l'entendait pas. Il faut passer, presser le pas. Si vous le regardez, si vous l'écoutez, il vous fait signe et rien. Personne ne peut vous empêcher d'aller vous asseoir près de lui. Alors il vous regarde et sourit, et vous souffrez atrocement. Et l'homme continue de sourire, et vous souriez du même sourire. Exactement. Plus vous souriez, plus vous souffrez atrocement. Plus vous souffrez, plus vous souriez irrémédiablement. Et vous restez là, assis, figé, souriant sur le banc. Des enfants jouent tout près de vous, des passants passent tranquillement. Des oiseaux s'envolent, quittant un arbre pour un autre. Et vous restez là, sur le banc, et vous savez que jamais plus vous ne jouerez comme ces enfants. Vous savez que jamais plus vous ne passerez tranquillement comme ces passants, que jamais plus vous ne vous envolerez quittant un arbre pour un autre, comme ces oiseaux. 2 et 2, 4. 4 et 4, 8. 8 et 8 font 16. Répétez, dit le maître. 2 et 2, 4. 4 et 4, 8. 8 et 8 font 16. Mais voilà l'oiseau lyre qui passe dans le ciel. L'enfant le voit, l'enfant l'entend, l'enfant l'appelle. « Sauve-moi! Joue avec moi, oiseau !» Alors, l'oiseau descend et joue avec l'enfant. 2 et 2, 4. Répétez, dit le maître. Et l'enfant joue, l'oiseau joue avec lui. 4 et 4, 8 et 8 et 8 font 16 et 16 et 16. Qu'est-ce qu'ils font? Ils ne font rien, 16 et 16. Et surtout pas 32 de toute façon. Et ils s'en vont. Et l'enfant a caché l'oiseau dans son pupitre et tous les enfants entendent sa chanson. Et tous les enfants entendent la musique. Et 8 à leur tour s'en vont. Et 4 et 2 à leur tour fichent le camp. Et 1 ne font ni une ni deux. Ils s'en vont également. Et l'oiseau lyre joue. Et l'enfant chante. Et le professeur crie: quand vous aurez fini de faire le pitre! Mais tous les autres enfants écoutent la musique. Et les murs de la classe s'écroulent tranquillement. Et les vitres redeviennent sable. L'encre redevient eau. Les pupitres redeviennent arbres. La craie redevient falaise. Le porte-plume redevient oiseau. Il dit non avec la tête. Mais il dit oui avec le cœur. Il dit oui à tout ce qu'il aime. Il dit non au professeur. Il est debout. On le questionne et tous les problèmes sont posés. Soudain, le fou rire le prend et il efface tout. Les chiffres et les mots, les dates et les noms, les phrases et les pièges. Et malgré les menaces du maître, sous les huées des enfants prodiges, avec des craies de toutes les couleurs, sur le tableau noir du malheur, il dessine le visage du bonheur. Le porte-monnaie. Je suis d'une incontestable utilité, c'est un fait. Le porte-parapluie. D'accord, mais tout de même, il faut bien le reconnaître que si je n'existais pas, il faudrait m'inventer. Le porte-drapeau. Moi, je me passe de commentaires. Je suis modeste et je me tais. D'ailleurs, je n'ai pas le droit de parler. Le porte-bonheur. Moi, je porte bonheur parce que c'est mon métier. Les 3 autres hochant la tête. Jolie mentalité.
Il a mis son képi dans la cage et il est sorti avec l'oiseau sur la tête. « Alors, on ne salue plus ?» a demandé le commandant. « Non, on ne salue plus » a répondu l'oiseau. « Ah bon, excusez-moi, je croyais qu'on saluait » a dit le commandant. « Vous êtes tout excusé, tout le monde peut se tromper » a dit l'oiseau. Il a mis le café dans la tasse. Il a mis le lait dans la tasse de café. Il a mis le sucre dans le café au lait. Avec la petite cuillère, il a tourné. Il a bu le café au lait. Il a reposé la tasse sans me parler. Il a allumé une cigarette. Il a fait des rangs avec la fumée. Il a mis les cendres dans le cendrier sans me parler, sans me regarder. Et il s'est levé. Il a mis son chapeau sur sa tête. Il a mis son manteau de pluie parce qu'il pleuvait. Il est parti sous la pluie, sans une parole, sans me regarder. Moi, j'ai pris ma tête dans mes mains. J'ai pleuré. Homme, tu as regardé la plus triste, la plus morne de toutes les fleurs de la terre, et comme aux autres fleurs, tu lui as donné un nom. Tu l'as appelée Pensée. Pensée. C'était comme on dit, bien observé, bien pensé. Et ces sales fleurs qui ne vivent ni ne se fanent jamais, tu les as appelées immortelles. C'était bien fait pour elles. Mais le lilas, tu l'as appelé lilas. Lilas. C'était tout à fait ça. Lilas. Lilas. Aux marguerites, tu as donné un nom de femme, ou bien aux femmes, tu as donné un nom de fleur, c'est pareil. L'essentiel, c'était que ce soit joli, que ça fasse plaisir. Enfin, tu as donné les noms les plus simples à toutes les fleurs simples, et la plus grande, la plus belle, celle qui pousse toute droite sur le fumier de la misère, celle qui se dresse à côté des vieux ressorts rouillés, à côté des vieux chiens mouillés, à côté des vieux matelas éventrés, à côté des baraques de planches où vivent les sous-alimentés. Cette fleur, tellement vivante, toute jaune, toute brillante, celle que les savants appellent Éliante, toi, tu l'as appelée Soleil. Soleil. Hélas, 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 et beaucoup de fois hélas. Qui regarde le soleil, hein? Qui regarde le soleil? Personne ne regarde plus le soleil. Les hommes sont devenus ce qu'ils sont devenus. Des hommes intelligents. Une fleur cancéreuse, tubéreuse et méticuleuse à leur boutonnière. Ils se promènent en regardant par terre et ils pensent au ciel. Ils pensent, ils pensent. Ils n'arrêtent pas de penser. Ils ne peuvent pas aimer les véritables fleurs vivantes. Ils aiment les fleurs fanées, les fleurs séchées, les immortelles et les pensées. Et ils marchent dans la boue des souvenirs, dans la boue des regrets. Ils se traînent à grand-peine dans les marécages du passé. Et ils traînent leurs chaînes. Et ils traînent leurs pieds au pas cadencé. Ils avancent à grand-peine enlisés dans leurs Champs-Élysées. Et ils chantent à tue-tête la chanson mortuaire. Oui, ils chantent à tue-tête. Mais tout ce qui est mort dans leur tête, pour rien au monde, ils ne voudraient l'enlever. Parce que dans leur tête pousse la fleur sacrée, la sale, maigre petite fleur, la fleur malade, la fleur aigre, la fleur toujours fanée, la fleur personnelle, la pensée. Il y a de grandes flaques de sang sur le monde. Où s'en va-t-il tout ce sang répandu? Est-ce la terre qu'il boit et qui se saoule? Drôle de soûlographie alors, si sage, si monotone. Non, la terre ne se saoule pas, la terre ne tourne pas de travers. Elle pousse régulièrement sa petite voiture, ses 4 saisons.
la pluie, la neige, la grêle, le beau temps. Jamais elle n'est ivre. C'est à peine si elle se permet de temps en temps un malheureux petit volcan. Elle tourne, la terre. Elle tourne avec ses arbres, ses jardins, ses maisons. Elle tourne avec ses grandes flaques de sang. Et toutes les choses vivantes tournent avec elle et saignent. Elle s'en fout, la terre, elle tourne. Et toutes les choses vivantes se mettent à hurler. Elle s'en fout, elle tourne. Elle n'arrête pas de tourner. Et le sang n'arrête pas de couler. Et où s'en va-t-il, tout ce sang répandu? Le sang des meurtres, le sang des guerres, le sang de la misère et le sang des hommes torturés dans les prisons. Le sang des enfants torturés tranquillement par leur papa et leur maman. Et le sang des hommes qui saignent de la tête dans les cabanons. Et le sang du couvreur, quand le couvreur glisse et tombe du toit. Et le sang qui arrive et qui coule à grands flots avec le nouveau-né, avec l'enfant nouveau. La mère crie, l'enfant pleure, le sang coule, la terre tourne. La terre n'arrête pas de tourner, le sang n'arrête pas de couler. Où s'en va-t-il, tout ce sang répandu? Le sang des matraqués, des humiliés, des suicidés, des fusillés, des condamnés. Et le sang de ceux qui meurent comme ça, par accident. Dans la rue passe un vivant avec tout son sang dedans. Soudain, elle voit la mort, et tout son sang est dehors. Et les autres vivants font disparaître le sang, ils emportent le corps. Mais il était tu, le sang. Et là où est-elle mort, beaucoup plus tard, tout noir, un peu de sang s'étale encore. Sang coagulé, rouille de la vie, rouille des corps, sang caillé comme le lait quand il tourne, comme la terre qui tourne, avec son lait, avec ses vaches, avec ses vivants, avec ses morts. La terre qui tourne avec ses arbres, ses vivants, ses maisons. La terre qui tourne avec les mariages, les enterrements, les coquillages, les régiments. La terre qui tourne et qui tourne et qui tourne. Avec ses grands ruisseaux de sang.